Amasapen in tuni 26 vei channa Chipinthei Talk Show tungthei tah a eimapuitu Pa Pathen chu pakin um hen la. Chule tuni a Impact TV Kuki Channel Chipinthei Talk Show entute jouse chibai kahung buk hi. Episode dangdang ate chun Kuki Society eimau lakin mi minthang taktak, officer, political scientist, doctor ahilouleh mi chomchomte ila kimupi tak bangun tuni hunin le eimau laka Kuki renowned senior actor Pu James Thangloi toh kihoulim khomna ala nei ding ihiuvin, hun sot la talouvin, tuhin ama chu Jetak Studio mun ahin vaidonna ala nei hitiu. Amasan Pa James Thangloi, la boina tampi um jeng talele, Jetak muna kalson thei a la hung um jekin kipa thu kahung gen a, vaidonna chibai le kahung buk ngal ahi. Ahile Pu, tun kihoulimna ipat ma in nangma mimal taklatna self introduction chomcha le neipeh thei dim? Kipa kaum a, jigol a Chipinthei ten interview eibol jeh un. Kei kahile James Thangloi kahi, Lamka kaum a, tuhi lengan Lamka khosa kahi. Nu le pa min? Kanu kapa, kapa hi chu Soijalang ahi. Eila beisan ta, kanu le Tingjan in apan in eibeisan u ahitai. Kipa kaum a, ahile tuhin bang bang la boipi sek em? Insung mite damchet nau mo? Kadam nau. Ahi, tua kaboipi hi kei lengan social worker lam hi chu kakipei a, ahinla tu dinmun chet a hi film lam hi kaboipi deu tangpi jing. Kipa kaum a, ahile tuhin insung mite dam chanchin ihet in le kipa um khop mai a mo. Tuhin adang dang hung kihoulim tou jel hitin ol ol in mo. Keima het dan in nangma hi inam sung film ahin poknatna le lainatna nei tak hi in kamu. Zia film industry ahin la hung lut dan hi bang jeh pen ahi em? Hiti ahi chu film lampang kahung lut patna hi kei asot ta ti jeng in ka. 1988 lam kha hita. Zia kha abul hung kipatna chu hile kei hi, kahinkho hi kei lengan mi lungleng mi, novel le ala sim tam mi, story le kala jik a, la le kajik a. Ahile story kajik ho chu drama atah a changsak ding kahung ut a. Drama kahung bol tou va. Hichu kakho uva hin drama kahung bol ahile, ka story jik pen chu mi khat changsak ding kati le, achangtu ding chu kalungthim kei kangaitona hung podok jou lou. Zia phat a chu ken keima ma atho ti mai ka, actor kahung pang a, loi le pai te ho toh drama kahung bol pan u. Ahile zia chu kahung lunglut tou pan a, hiti gol a hi, tin, Kangvai kho hi 88 kum mama in Khovaiphei Film Company ti hi, kei panna le Siminthang panna in, panlakna in, Khovaiphei Film Company ti kahung podok u zia chu, zia pat a chu film lam kahung bol u, Kenneth Monan kalung, ka dream eisuh piting piak theina ding. Zia hun lai chun kei teirol kahi nak lai jeh in sum le pai le kanei poi, insung haksa kahi jeh a. Hichu aman, ti chu lunglut la hile ati Dotlai kho, Dotlai film kho aman produce eibol piak a. A story ken kajik a, achangtu le kahi bok a, ala le atamjo kaphuh bok a. Hi kha Dotlai ti kha kahung bol pan u, zia chun film hiti hi aban ban a kahung tou va. Zia chu ahile film hi tu hi, i film u hin mi tamtak, i film tam dangte i en u, ate khenan Korea film i en u, ahilou le Bollywood, Hollywood i en u, zia te jouse khan eiu hi ei influence jou tauva. Ahile i kichei dan teu, i dress teu, i sam, i hairstyle teu hihen lang, ahilou le bang a i bol dan jouse u kha i va la tau, zia ho kha. Zia ho gol kha mi a le la thei le ei lengan film hi tam thei pen kipodok hen lang. Eiu film a hin lengan, tulai khangthak te nungak tangval hihen lang ahilou le ala chesa khanglui te hon lengan, zia gol ahi ti a i kisem phat ding, i nam u hi mite etton tah hung hi thei kha dim ti a, film lam bek hin pan hah lah kila le, apha chom dim ti jeh a hi industry a kahung lut ahi, film industry hi. Oh, kipa um khop mai. Kei chun actor sek sek la hi am kati le, story writer ho, lyrics ho le la hi dan la hi mo, kipapi la um khop mai a. Ahile tu le tu a la umna film a company ti deu dan mo, amin bang ahi em? Film company vang chu tu Khovaiphei a chu ka um a, ahinla, i film Zofida ti hi 2014 a khan ahung kipodok a. Zofida hi Zogam Film Development Association ti company jouse kigom khom a. Bang gol in company neocha cha te kha, i haksatna tamtah kinei. Sum le pai a kihaksa, ahilou le, i organize kithem lou. Director kahi kiti min pute ti mai ti, training kileu le lunglut ti ho bang. Bang gol a somdol a, bang gol a hi in, i film lam hi i changkang thei dim u ti lunglutna jeh a Zofida hi ahung kipodok a, Zofida kei a chairman le kahi bok a. Ahinla, tui ti gol a, a company jing a chu hile tu hi Khovaiphei Film Company ti a um jing chu kahi. Oh. A founder le kahi bok a. Oh, kipa ka um le. Ahile Zofida noi ti ta hitin mo. Zofida te hin tu tiang a hin film bangzat la la bol dok jou tau em? Zofida hin film bol chet ding le chu kiti poi hi Zofida ti le, Development Association dan in a um a. Ahinla, film le tu hi, i tam thei pen puk do ding chu kiti, Zofida noi a. Ahinla drama chu akibol a, a drama jeng akibol a, ahi chu a film jeng hi tu akibol dok nai pu. Zofida hin atup le ngim a ahile, tu dan a neocha kong gen, amasanga chu kong gen lang jet ta. Zofida hin i company chom chom um te chu ahilou le, eiu, i thingtang chondan teu kepbit ding, literature society kepbit theina ding, ahile ti Zofida hin, i tup le ngim pen ahi, company hat jou lou te somdol ding, ahilou le sum le pai neilou le le Zofida hin fund bang akinei hile, mi khat bang chu lunglut mama um ahile film lam ka lunglut thei ti le ama chu, a film lam chu kithopi theina. Hat tak a, a manpower hihen lang, a finance hihen lang, abang le kithopi a, film tam thei pen hung potdoh theina di kha diam ti tup le ngim jeh a hi chu hung kibol ahi. Oh, oh. Chuti hile, Khovaiphei Film Company noi a hi vang chu film thodok um tho di ta mo. Jite chu amin bang bang ahi em film? Khovaiphei Film Company noi hile, amasa pen pen a kei masanga hi Khovaiphei Film Company khat ala kibol ahi chu, Midik Lim Migilou. Hi chu Khaithinlal in director ahi, abana Dutlai, keiin director kabol a changtu le kibol ta. Abana chu Kinepna ahung hi, Akita Insuikhom, Mizoram te toh collaboration a MNF story kibol a, tu hi Kinepna part 2, tu hi kibol a. Hi chu, ahinla, adang le chu kei panlakna louva chu aum a, Janthavoi um, hilou, sorry, Ginum Jingin o ti ahi a, Janthavoi um lou, jeho kha le ngan film chu bol u ahinla kei kava pan ba khak lou jeh a ken kava hesau pu mo, Khovaiphei Film Company noi a chu hi tho ahi chu. Ale imachal tho mo. Zofida Film Company te hin tuting dinmun tile hen, ji sanga hoijo phajo a dinmun inei theina dingin project inei em? Ji sanga dinmun nei theina ding project kinei. I project chu bang ham itile tua, amasapen a, dan a kagen gol a kha, company te neocha cha te kha dopsang ding kha project ahi jeng a mo. Chule film atam thei pen pukdoh ding kati dan a kahung gen khan. Ka repeat jel a. Repeat ti chule question dungjui chun mo. Ji kha bang ham itile, eiu hin Bollywood te, Hollywood te film hi atamjo kila, lamdan te, ahilouleh love story te, war te, kung fu te ho ti kila vek. Ahile ji te kha eiu a taktak ahung potdoh theina dinga, eiu culture taktak, eiu film. Tun Korea a khovei en le chun le Korea ahi ti apao helou le chun le he. Manipuri film i et le le Manipuri apao het ngailou kihi jing. Ahilouleh Hindi a Bollywood mo kihi jing, ji gol a chu eiu a le ngan jite film ahi ti hetdoh theina dingin grassroot level in kipan hen lang. Atam thei pen film kipodok le ti chu aki project a. Apanina a i film u hi miten bang gol in ahung et thei u ahilouleh aneo alen in bangtin a et thei ding pen u le amu thei ding bang gol a bol hem ti hi akisai a. tu hall lin kile le hall khat hi nei ding ti hi, aki project pen hi chu ipi tin jo, ipi ti jen lou chu vang kihepoi le le chu project thupi pen khat ahi. Oh. Ahile Kuki nam sunga mo film company dang toh kijopna inei em? Kuki nam sunga film company kijop lou le chu aumpoi. Ahinla hiti collaboration a film le akishoot kha naipoi hinla, CHIFIDA kiti kha, Chikim Film Development Association ti khun, jeh kho kei lengan kaki enroll thou va. Jeh gol chu kijopna hi pen in a. Company dang ho hi kakihet thou vo, ahinla kakigop pou. Ahinla tu ti gol a, kijopna tah a tia, film va bol khom ahem, ahilou le collaboration va bol ti hi tuchan teng hi chu um nailou. Ahi phot e. Kinepna 1 a khun la performance kho hoi khop mai a mo. Ahile, jeh film a nang le nang la performance khu, la role performance pen khu mo. La lung a oi ne em? Lung oi ti len la mihing chu doi tit lel nai ti dim khat ahi. Jeh kabol lai khun le ngan kaloipa kiang le kagen sek a. Kalungkim pon e kha ni ati le ama hin bang agen pen tim le James, la lungkimna chan hithei lou din 70% hem a la thodoh nak le chu hichu hit hi ding ahi ati. Jeh gol chu ken chu mihing humans are unlimited iti gol a idoi kha. Hiti hin, hiche kabol dan, hiche kamit katet dan, ahilou le, hiche ka um dan ti ho mang kha. Kidoi ting lou, iva etsak le, eile, eile, kisit thou mo. Ahinla, a film lou, aho le, hung kibol tou, hung ki release a. Hichu ken le ngan, ti mai ti 100% tung kile le, kalung akim thou nai, kati e. Ka film tho la kahi, Dot Lai toh tu Kinepna Part 1 kha, abik tah a, ken le kaha bang khat a, kalung le akim thou mai. Na, keiho a entute ho ma le kalung akim thei mama a mo. La thiam khop mai a acting lam le. Chun, jeh a acting lam hi hen abang hita le mo. Film khat tho la hung hitah jeh a khan Kinepna 1 a khan mo. La lung akimna pen, la lungkim louna pen, um tei din tahsan ahi. Jeh kha neo khat. Ei va gen pek ti. Ti chu ka acting mo or bang a Kinepna film ati chu a hul, a film a mo. Lungkimna ti chu organize na le hop vek ti nai chu mo le. Khuti ahile ka lungkimna pen iti tak le chu abik tah a ei kithopi kati chu, amin u le ngan a particular len vak sopong katin, amin le bang khat lou leng le ngan ei kithopi dan cooperation ei pek dan ho kha. Kalung akim mama jeng a, Kinepna bol a hin. Chule i acting ho le ngan, bangchan ahem keima kalunggel a, kapodok thou kakisa. Kati chu igen gol a 100% ting lou, 60% vel a vak tung khan, hiting kha ahun tah in lungkim lou leng le chu kalungkimna hi. Ahinla kala lungkim louna pen ti lam ding vang chu, aum thou na jo chu i vak gen ta le hin mi khat le effect kha thei mo. Ahilou le, a entu audience te le ngan, neo khat vang khat um kha thei, ka lungkim louna neo neo um le le jo vang chu gen da phot mai ti mo. Kipa ka um a. Jeh film kha hoi khop mai a mo. Story hi hen, abang hi hen, acting, actor, actress ho, lungkim la um thei khop mai o. Hin, jeh film a lak a khan, nampi a dinga, kalson dok dinga, la kalson doh ding kona khan, la nungah nu ti le hen, la ngaijong nu toh, thahna la la sak khom u mo. Suilung a oi na em, ti pen kha, miten le angainom mama mo, mi jousen angainom a. Nangma le la ngainop di chu tahsan a um a. Jeh pen kha, kon asak ko jik ahi ti la hen nalai em? He e. Ahi kha, ajik ken jeh la kha kei phu, kei lyrics ajik kahi mo. Ahile asa chu Benjamin Thomte ahi. Benjamin Thomte le Linda Vaiphei in ala kha sa uva, ala chu ken kajik ahi. Music bol ahile Ogit, Oinam Git atiu kha mo. Aman music eibolpi kha, Binde Recording Studio a kakhum u ahi. Oh. Angai khop mai a mo, thuchang kha le. Kipa ka um e. Tun Kinepna 1 kha lolhing takin ila chai thei tau mo. Tuhin Kinepna 2 kahet abang le ipat u hile kilom in bangchan tung ahi ta em, ki release atam ahilou le bang ti gol dinmun a um ahi em Kinepna 2? Kinepna 2 kha hile, aki release ta mo. March tha peka kha ki release ahi ta. Tu hi premiere show kiche tha jel a. Kinepna 2 kha tu chan a hi chu lengan audience ten ei hepi jiu ka hem le ka hepu ei lo le bang em. Premiere show kibolna jouse lengan hall a full jat jat jel a. 15 vei bang Lamka area kibol a, amun dang a, district dang a kipot jou nai pu. Jia bana chu Kinepna 2 ahi Tonthoi ti kha lengan Manipuri film a Tonthoi actress ahi. Chule Kaikun lengan special appearance hung panpi ka. Jia gola chu Kinepna 2 kha kibol an dok ahi tai. Oh, ki release jou ta mo. Ki release ta. Chuti le nom mama ding ahi. I la ngak la jing u chule ahi bok a mo. Kinepna 2 in adoi le atuppi pen ti hi lei va gen pek thei dem? Kinepna 2 hin adoi le atup pen chu hile unity and integration. Ei tribal te, ei thingtang mite hi international country dang dang a kikhosa. Like Manipur, Burma, ahilou le Bangladesh, mun chom chom kithejak hi uva. Jite ho hi bang gola, ahilou le mi nochep a ki um ta, government, abik taka tu chunga Kinepna part 2, part 1 kha le India hi, a story kha part 2 ahile Burma ahi. Burma a i um u Burma government in 1947 a Panglong Agreement a khan, amaun agreement Burma government toh ila bol pen u kha, ei limsak tak lou jeh u kha, ei thingtang mite hin haksatna namen lou a kituak a, haksatna tamtak a kituak jeh a kha, bang ati le Burma government ahilou le national ahilou le UN nasan in UN ei hetpi thei ding ahem ti kiphinna kipan military junta armed force a ei bol jeh u chu armed force ma a kidou dal a. Ajeh chu, jiji i ting kha bang jeh a tung hem itil. Ei thingtang mite, hiti gol haksa taka i khosak nau hi hen lang ahilou le district, even district na ting, state na ting le ei pe ut lou u. Burma in ei op khum jeh a kha, ei thingtang mi kipum khat a, ei ho hi pau kihetu te hi, tribal te hin, bang ati le zalenna i mu thei di mu tina, ji tupna jeh a, ji story kha, Panglong Agreement, true story base a kha, ji Kinepna part 2 hi hung kibol e. Oh, adoi le tuppi pen chu kipum khat mo. Ei thingtang mite, ei thingtang mite jouse kipum khat, kipum khat theina ding a. Kipa ka um mama a. Ahile Kinepna 1 a khan, Suilung o-oina em ti kha nangin la phok ahi mo. Ale tu Kinepna 2 ahin le, la ho mo. La ho um in ten ji ho chu kon a phok, ko a sa ti ho ve. Part 2 pen ahi le ngan ken ka zik hi a um a. He jo tak le tua Lalcha kiti director pa in le a zik a um a. Chule Alex ei kiti in le a zik a um kit bok a. A sa hi le Kamboi Baite. A sa Kimboi Haokip toh amau te gel ahi, chule Alex Vaiphei kiti aman Chongpaleng Ben aman khat ei sak pek a. Hi chu a sa toh a zik um dan chu. Ahile, ji la ho jouse lak a chun nangman na ngainom pen, ngai la sak pen la a um em? Ka ngainom pen ti a chu hoi ka sak bek chu a jing tho va. Ahin la ken, keima zik mama gam le nam a dinga i pang ding dan u le lungthui louva khangthak ten i pu i pa a la limsa tate, hi gol chu le ta leng le ngan ei u khangthak te hin pan la thak hitin u, kithutup takin ma pang le hin u. Nikhat ni chu eu a dingin zalenna kol ni hung suh ngei ding hi lungthui pui tiu ti la, keima zik ngei ngei chu le hoi ka sa. Tu Tonthoi toh ka kithakna lau kha le chu hoi ka sa tho a mo. Le a la thu toh a um dan a chu i kha. Kei zik ahi ka ti jek ahi lo mo. Hoi ka sak chu jek chu hi. Film chu le et kal ngak la um mama jeng ta mo. Ahile tu hin maban hin, ei society lak ti ta hitin mo. Eima society a film industry te ho hi a khantouna ding ahin, Chifida hi, Chunnu Film, Niso Film, chule Jofida Film Company le adang dang te ho vai hi mo. Kitho khom a, kitosot khom a hin pha la sa po em? Ji chungchang a hin nangman ngaidan neo khat nei va gen pek thei di. Pha kasa talu ti mai ti chu ken kalunga kala gel jing le ahi. Hijeh a chu, jijik tah a chu Zofida ti le hung peng, chutah le Chifida le ngan ala kipang. Ei company, kei, unity is strength ati sapte proverb in ila gen sek gu lou kha. I pankhom lou ahile, ken bang film company kabol a, sum le pai nei jou lou, ahilou le tha le jung hat jou lou. Ajeh chu, hoilam lam hem a, i film ache theina dinga, premiere show bang le ibol theina ding u, amun tin, amun tin a ibol theina ding u, company te hi thakhat in kipang khom hen lang. Chule, nang aman ahet louna, ken kahet louna le kisomdol hen lang, sum le pai le kisomdol hen lang, a manpower in le kisomdol hen lang, chule organize in le kisomdol hen lang, nang le kei kiti da hen lang, kipang khom le, hichu ihatnau hi dinga ken, tuni chan a ka dream le ka ngaitona le ka vision na ji gol a chun tunung le bang tin um de khangthah te, eiu khang bek a ahi thei lou le khangthah ten bang gol in a hung um thei dem ti chu kei, kala doipi pen le kala tuppi pen ahi. Kipa ka um khop mai a. Eimau society lak hi ivak et ahi chun, film lang pang hin i marketing system level hi anem talu mo. Je ho hi, nangma gel dan a chun bang kibol hen la, tua system i umnau a level sang a hin neokhat bek sanjona i nei theina ding u hin bang i bol thei diu vem, na ngaidan neokhat i vak gen peh kit. Ji chu kei ngaidan a vang an chu, i sang hung sang jok thei ding nen tu ka gen khan hung huop thi mai chu. Tu ka bak le question masa khan. Pangkhom hitin u, i pangkhom jo tak u le, ei a company te pangkhom bep hilou a, market a hung sang theina de chun, a mipi te mama hin, ei tosot u hen lang. Ajeh chu, disc khat i vak jok ahile, khat in a vak cho, piracy, ahilou le, insak ten vak khel ding, inthang ten vak khel ding, aman anei nak le, ti, disc a kijok le, i sum u ahilou lam lam a la va kimang, chep thei mom thei pou le va kimang, ahilou bahem a kimang. Ji khat vak somdol na kha i nei pouva. Mi a kha i ngaisang jouva, ei a bang, ji, amaho a hi et tak pon ati, i ngaidan u hi. Ji kha i market u hoi theina ding a chu, tua, i mipi te mama in, eiu i disc pen u hi, ei chop pik siu siu hen lang. Jo tak le eiu le pangkhom ding, nang company, nang area a, disc bangja them, ken ka bol hin lei jop pik ding, ale aman, i company, ahilou le ji area, bangja them ei jop pik ding, tin kipangkhom hen lang. Ji kha, tun ate khenan Kangpokpi lamsai ten a bol le, Churachandpur a chu, a poimo hile, kei le hung ron jing u hen lang. Kei thu chu, disc ja bangja kikhong thei em. A ken ka chok di lou le le. Ale, Kangpokpi lam ken ka bol, Kangpokpi lam side, Moreh lam ahilou le, chan, mun tina, ti chun district jousen, district wise in kipangkhom na le le. I market hi hoi thei. A khuti lou lai se chu, Churachandpur i bol, Churachandpur chauva jok i got ahile. A bik taka, tu keima ondai le ka pao mang, Vaiphei pao vang vang hi. I hetsa gol a, a kitom a. Economically a kinem a, ka i nampi te ka jokna thu hilou mo. A hao tak tak le a chu ki um hile le, a general a kinem mama, jiji ka chu, hiti gol a, i disc a, i va jok ding ti le hin, ki deficit jel di, kimu mong mong le nam dang dang ten, ei etpi lou u le. Ahinla, i market a hoi theina ding pen pen chu quality hi ki maintain masa hen lang pakhat nan. Ajeh chu tu, bang di Manipur Meitei film ki en ut, amau a thim tau acting le thim ut, a direction le thim u, a tho te le thim u. A jo tak le, a dang dan a ka gen gol a Hindi a hin la Korea a hin i et ut u kha. Direction thim, ji gol a chu director kiti di te hi le ngan, neo khat eima in ki practice tak tak, jilna tak tak ki nei la direction ji hi, ama hi, ji gol hin direction bol leng hoi ding, ahilou camera direction ji gol bol leng, ama nu hi ji gol bol leng, ama pa ji gol bol leng, hoi ding ti in, hoi tak chan quality hi amasan ki maintain hen lang. Le mi te jouse ngaiven hung hi le hin. Ji chu i market le a dan hung um ding in ka gingcha ahi. Le question chu ka gen phel vek na diam khe poi chan chu ka ngai ta. Okay. Kihoulimna le ahung sot tou ta mo pa. Tu hin break chomcha ala la hitin. Ole. Impact TV Kuki channel entute jouse tun chomcha break ala nei khom hitiu. Break inei jou nungun tun kihoulimna aban ala jom kit hitiu. Ahile pa tun film lam chu ila kihou sot jeng ta mo. Tuhin film lam chu chomkhat ala chol hitin. Ale, ale. Thu chombi khat hung dong taleng. MDC election masa a khan candidate la hi ti hi kala he kha tabang a mo. Atak ahi em? Atak ahile, bang puknatna la nei a, politics lampang a hi hung lut la hi em? Ei chu gen di tilen mang chu, candidate dingin kala kisingsa mai. Candidate ding ka kisingsa ahinla thil lemchang lou bang bang hi um jeh a kha. Bangma jouse chu ka bol jou vek ta ahi, ka ki withdraw kit ahitai. Ka puknatna jeh chu, ka candidate gotna ka puknatna jeh chu, tunin houlim di tilen sao le sao di le le sentence khat sentence nin vak chai ing katin. I gamsung hi ka et le ken ka lainat talou. Ahi ka kei level teng a MDC ka hi a chun semtup jing ka kati po. Bangchan bek ahem aning khat a semtup thei. Akhuti lou le bahem bangma cha hilou ahile. I right a um jou po. I thugen, i voice a um jou po. Weight i nei po. Bahem khat kihi hen lang. Social worker hi dingin lengan, asum le pai chu thuchom hile, i hina patin, jigul teng ahi, i nam lingva, i nam genthei ta hilou le, gamte hiti gul ta ahile, bang gul tik kun, ka pan theina chanin, jichun kipang hen lang hile, aphachom deu ti ngaitona, sapi ka nei tamtah a um ahinla, tuni vang chu, jichan chun, achom thei lamin vang ing don hu jot mai ing ka. Kipa ka um a na puknatna gam chu adik mama a mo. Tulai hin mi khat ihi lou le thugen le chi lou mong ahi. Na puknatna gam kha dik kasa. Masang a chun, amasa a chun candidate la withdraw kha, withdraw jeng tale chun le maban a hin mo. Jisang hoi jo pha jo a, la hung din kit de le kinep a um a. Ahile tu le tu a i nam sung a hin nangman semtup dinga la gel, ahilou le tu le tu a i poimo pen u hi bang hi din la gingcha em? Na question chu interesting. Ka lung chu lut mama. Ahinla, kei pen takin, leivak question chu ka vak gen ding chu le ka kisit tho a. Ahinla kei level teng a, leivak dot nga lei le, tu amasa ka vak gen gol a chun neo khat vak gen ing katin, tu le tu a, i nam sung u semtup dinga ka doi vang ahile, i nam u hi nang le kei tin, i pu i pa teu ala mol gam, ala mol hun lai ti mai ka, apil pu kati pu, ka sit kei pu hinla, i selfish neina, vaihom utna te ahilou le, amauvin, kei hi, kei thu hi hile, ahilou le kei nam hi lien jo le, like, Thadou, Vaiphei, ahilou le, achom chom bang hi, kei a hi hi jo deu le tina hi, ala nei jiu, ji pen pen hi, kisubei thei deu hen lang, kisunem thei deu hen lang. Ajeh chu khangthak ten, tua khangthak te hin, joho jouse chu paithai tinu. Khangthak te hin, i kipumkhat lou le, eiu loi hi kipumkhat in kikhosa le le ngan. Mi district khat jat le population le kipha nai lou hi ka. Hichu i nam sung u hin nang le kei ti um louvin unity tu dan a abul a ka gen. I film u ki etsak pen khat, ji kha hi jeng ahi chu. Ji khan i film u khan gen. Kinepna part 1 a part khan hoi tak chan in en le chun u, audience te mipin ten le ala thil u hen lang, ala en thak kit leu kati. I unity integration kha, akiche to pi pek jeng a, tua part 2 teng ahile. Ajeh chu, tu la gen gol le semphat dinga i nam sunga akidoi tak lut jeh a ji gol kha, ahung kihi hi. Chule tu le tu a, hitin kihi le ti jeng bang chu ken le ngan, ka vak gen jeng thei pu. Ajeh chu dan a ka gen gol a kha, abik takin i nampui tute ho hin, Pathen hi le hung he mama hen lang, selfish na te, duam na te nei louvin, nam ngainatna nei hen lang, Mose in nam ngainatna anei a, Pathen in la namte hi subei ing katin, nang a pat a chi thak bol le ka eti kha. A ut pu vangam a min sukmang ding lou le. Ji gol a chun hotu kiti ding, ahilou le nam loi upa ding kei ti te hin. Nam mama hi ngainau hen lang, lungset u hen lang, amau skin amau angsung ding bep hi khol dau le kati, ka doi pen pen ahi e. Kipa um a, na ngaidan chu hoi khop mai a mo. Mi jousen, tile hen, eima, i doi, i du thusam ngen u chu ahi je thu kha mo. I nam Pathen in le i nam sunga i nam puitu ding teu hi, a nam mite ngaina taktak eipe tau hen la. Tuhin, kihoulimna le atopna lam chu i hung tung tou ta mo. Tuhin dotna hita louvin, nangma le senior actor khat nahina jal in, tilkhouna chomcha kanei sah nom a mo. Ti chu ahung khanglen ding actor, actress eima nam sunga mo, a um a, jete ho kianga hin bang gen nop la nei em? Kipa um a, ji ho hi etsak nop a kinei jeh tah a hi a foundation dan a bul a, i houlimna bul kipat til industry bang jeh kahung lut a ti kha. Mi kavak thosak ahile, kalungtup a thodoh jou lou le, kei Mamanthong katin bol kati, kathem hi katina chu hilou. Ka dan te, ahilou le, nui dan te kha, i mi audience te a ding pohdoh ngai a. Ji kahung gen, abul kahung gen patna chu hile, katilkhou, ka encourage nopna khangthak te chu, titakna nei hen lang, jo phat tah a hi, pakhatna titakna nei ding u, dojona nei hen lang, jo phat tah le, i mani self, mani le mani ki control jona. Ahile mi tun ate khan i nam khat a ding a chun, film ahem, ahile actress hem, actor ahem hung hing kati ding chun, i character leng an i loss sak lou ngai a. Tu mi tamtah kha, ji gol a kha film khat avak tho hile, nungak te bang chu, numei te abik takin film khat avak tho le, ahung lak thim pai u. Ahile hung lak u le, amau hinkho hung suse pai u. Ji kha hilou dingin, film khat katho ahile, ale, ate khin nan kalak ahem, kalak lou ahem. Ahilou le, ahoilou lou toh jinu kho, ahilou le jipa kho hoilou lou toh ti hen le leng an. Kalungtup chan kapohdoh masang se acting. Keima a di kei porol na di bep hilou va. Kanam a ding gel ing katin acting kalungtup chan chu bol teitei di kai tin khangthak tamtah te hin tu hin film amasa te hi tosai san step in eimang hen lang. Tua, kei jo atho masa te ho hi apatin step lau hen lang. Ji gol hi abol dan u adik poi, amit tet dan u adik poi, acting u khuti e, ahilou khati e, ahilou physically a fit pu khen, kei physically fit deuvin fitness bol ing katin tin tosai san hen lang khangthak ten i gam i nam a di mama in. Ai, amau mimal popular na di louvin, i gam i nam a di ngaitona in pan hung la thak thak leu ti kadoi ahi. Kavaithah nop penpen chu, ginumna, titakna le, ki control jona mo. Nei mama leu ti. Kipa ka um a, ahung khangtou jel di actor actress ten. Tuni hun a, senior actor Pu James Thangloi, hung thuvaithah ho kha hemil poi hitiuvin. Ahile, pa tu hin, nangman Impact Kuki Channel Impact TV mo. Jeh tah, la hung kalson theina chunga hin nangman, organizing committee te ahem, ahilou producer chunga hi em, kipak thu la gen nop um em ahilou le, jeh sanga bangti gol in bol leu mo. Impact TV Kuki Channel pen hi ahung khanglen jel thei dem ti la gen nop aum ahi chun hun chomcha vak peng kai. Kipa ka um a, mipi lam kinga kavak gen nop chu ahile, tuni a, ji gol a hi, Impact TV Kuki Channel a, Pu Khailun, producer le director in, kei interview bolna dinga eikou jeh in ama chungin, amasapen in Impact TV Kuki Channel hin kipak thu kavak gen a, chule tunung tuma le leng an, ji gol a hin kideidanna umlouva, chi le nam khenna umlouva, ji gol a Impact TV Kuki Channel te hin ahung bol tou jel ding u kadoisak a, hung khangtou jel hen lang Pathen in ama pui jel le ti, kadoina, kakipak thu kagen a, comment kavak gen a e, kakipak e. Kipak um mama pa, tuni a kihoulimna chule anom khop mai a mo. La hun man tamtah, la hun nusia a jeh tah mun a studio a kihoulim thei dinga la hung kalsonna chungin avelin la kingin kipak thu kahung gen a. Jeh sanga hin hoijo a phajo, hoijo le phajo in la kalsonna in, lotin tou jel ding, la maban a, gal a su tei ding, kinepna komin Pathen in lama puitou jel hen la. Tuni hun a actor, director, Pu James Thangloi toh kihoulimna inei chai u toh kitonin, tuni episode 26 vei channa Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show chai ahitan, hun dang phat dang a guest ahung ding te toh kihoulimna inei kit maseuvin, Lalpan imau eipui chet hen la, Impact TV Kuki Channel Chipin Thei Talk Show entute jouse nitah pha.